emo akwa ba fe semre de aka ne ye de to so Adepam no age se wonsa no adwuma edu isa brazier de se man me ma no mo pe made in Ghana no Ghana we no na so mo bre na so na me de sonko ba so nti sa bre channel coordinator ye krado me ne nkodi enkomo kobi eshen kobi maha yeah nya kwa banso yeah na ye ni Adepam ho nkomo tew okay Idim say Adom TV de motena se ya na de be boa o mo hwebo no mo de aba season ne bia besenko idim say ofoforo be yiniti de ne ehwe ni mu yo me da se mama ma ahwefo nyina akwaba de wo hwe ye de wona aseso de wokoda o ma Adom TV number 1 de bia maka nya wona anche nyi we bia ye de wona ase wokodo won hwe na enkakrama no abesen na kase nrba yo anochoba Adepam season 3 orba da ma ati na on the from Kofu Piati, ya auditions nyina ye wie ya selection of 16. Now auditions no yet. We had entries, video entries, you know. Oh yeah, be 5,000. Oh yeah. Yes, you sondra na ye fakakra be 700. Na oral and practical audition no. Ye wie na yenya 16. Representing the 16 regions of Ghana. Out of 5,000. Any net money at half. You man no yet in pa na ye bo modern ye like any judges no yet na ye nya won awie. Nti consider ya na ye launch Adepam season 3 Sunday. Na Sunday ya. Na obia today nhwe na kire we hu the season 1 no na no ye show. Season 2 so be no na oyedo yesronko. Nti season 3 ye pede obia hu the more band no nyososo. When you look out for something that you have never seen before, as far as Adepam is concerned, it will be that not about. It's one more when it's Sunday, no, you be much more man for bar, ticket to hall, free entry at the same, my boy, wants to there be, in fact, conference center. Okay. One when you was a hot ticket be a able to be done, bra. Okay. A lot of reservations ma mpanyifo be awareba okay na bantam so nye baby antra so a oba ha adwen nti you wanna invite one bride ya to serve one bride wareba also bantam a benye baby atena onye dem a ode it's na fi na TV or live on Adom TV okay 4 p.m. sharp na live on TV nti e be so bia there wo mu nwanda kwa no hwe Adepam season 3 ya yenim se e ba no sa ya mo kire ya me hu styles ahodo ni bi e behwe bi oh stars energy ehwe promo no all run on TV dum pa e hu de e bi wom na mo rebo ban wa when you say your digital world nti digital styles no reba when you do bia bo digital styles nti yes reba na omo e ba e no timu say competition be tough a chain ke ba omo de yi abesi ne koyi obia every year bia na mo so no zete nti this year no so obey tight because when I nya won no so wo mu yezen pa na so kokra wa bam yi de last 2 seasons na ya insha na anya regional base na this season no regional base I said mantem dunsia ni nyina rep from there obia rep reba wow nti wono nkofo so reba wona ahemfo na ade betem wona echi na ya yen fine na why sonko na se we no kwa be hwe region bia said o monta de hye city ne ye betumi attribute to every region o culture ne said o ma siesie eti wa wonyo che de ye ka de dinner we eko ashantimema wo mo so wo kente ye eko eserima wo mo so wo kente ye eko western region wo mo so wo ntam ye bebia nti ye ba hwe wo ka de ye dinner we a ade eti wo krom de na ze be ye na wa so judges wo nanwa on ye be hwe pa tinambo Sunday ye ka judges one sem na ye hu de voting so ka ho yes nti unyimpa yi oh yo ya zo na vote amana hu de oboko fie ntam nya no keke style na kasa efe na also keeping in the because a competition okay no vote so kasa okay style kasa no vote so kasa to Sunday 4 p.m. sharp na live on Adom TV okay kobi yeda say ebusia no na say Adepam season 3 yakopon ya dom wa kwasiada ye nyina ye be hiem ye pa ho ntoma na ye fefefe wodim say ha de bi nkonya bi eti ye nyina presenters o produce ye nyina ye begidam ti brawate